Ok. Hola, bienvenidos a un nuevo video. El día de hoy voy a estar jugando dos partidas comentándose así como normalmente yo lo haría, hablando. Y otras dos, pero o sea como partidas así. Así que pues juego por jugar nada más y no por grabar. Solo jugar para por diversión. Así que está para hoy esta está. ¡Oh! Vente para acá. No. Uy. Ok, me salvó. ¡Oh! ¡Ay! Me salvé, amigos. ¡Ay! Me salvé. Siguieron la salvada más épica de mi vida. No, la verdad, yo pensaba que ya me había muerto. Pero no, resulta que no. Así que quedamos 4. Demonios. Protección 1, protección. Esto es igual, protección 2. Pero ya está gastado. Pam. Ok, estuvo un poco crítico, la verdad, no te voy a mentir. Aspecto, bueno, baja lo mismo, literal. Bueno, si los llegara a juntar. Que no que. Uy, ya. Mira, o sea, aquí ya es todo nada. Ok. No me tengo mucha esperanza, la verdad. GG. ¡Ay! Me quedé a 0 de vida. ¿Sí vieron? Me quedé a 0 de vida. What? Me quedé a 0 de vida. Wow, wow, impresionante. Bueno, aquí es lo del guardián, así que no hay que hacer mucho ruido. De los cofres. Bueno, en realidad no me escucha mi micrófono, así que pues puedo hablar así bien alto y no uy, papá es Celaya. Uy, se cayó, pendejo. Ahí le voy a bajar el volumen, está bien alto. Esperen. Ahí está. Ahí no mis bloques. Yo que uno se va a morir. Uy, quiero ver cómo se muere. Uy. Ay, no manches, a alguien se le rompieron un huevo de cosas, A alguien se le rompió, pero muchas cosas. Uy, casi lo tiran. Uy, casi lo tiran. Sí, miren. Casi lo tiran. Uy, lo mataron. Ay, el guarden chupapija. Ay, no, amiguitos. Creo que los he defraudado. ¡Sí! ¡Ay! Ay. Está muy difícil. Bueno, esta y la siguiente va a ser sin hablar. Para que vean la diferencia de cómo juego, comentando y sin comentar.
No tengo ningún bloque. ¿Es en serio? Bueno, toca picar. No, pues qué buena partida, ¿eh? Aquí construyendo y así. Ok, ahí está. Voy a intentar pelear. No, no te caigas. Please. Ay, gracias. Ay, gracias. Porque la verdad me sirve mucho tu loot. Y eso era lo único que me servía. Ah, no. Miento tus bloques. Tus bloques me van a ayudar. ¡A la shit! No me quitó nada de vida, pero what the fuck, ese sniper. Ese sniper de mierda. Hermano, quedamos otros en la partida, no solo tú y yo. Vete a la mierda. Ok. Uy, está peleando. Es mi oportunidad. Ok. Ay, no tengo cubeta, hermano. Lo sabía. ¿Cómo lo sabía? Ay, no tenía cubeta. Ay, no tenía cubeta. Me carga la fregada. Ok. Miren, aquí voy a hacer algo espectacular. Si es que no me matan antes, ¿verdad? Pam, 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 pam. Me pongo pam, pam y ya. Oh, bueno. Bueno. Ay, no me jodas. ¡Y me va! No, sí, ya aquí es full sin hablar. Ya. Ya me enojo. ¡Au! No tengo espada. ¿De dónde vengo? Ah, de aquí vengo. Ok. ¡Ay! No importa, no importa, no importa, no importa. Está bien. It's okay, it's okay. Debería de hacer un video hablando solo en inglés. Estaría padre. Papá.
La shit, me están disparando. Ok. Ok, he llegado a mi lugar feliz. Lo que sí no tengo, y la verdad me iría muy bien, es una... no, sí tengo cubeta de agua. ¿Sí tengo? Ay, sí tengo. Ay. Ay. Puto. Oye, es un hijo de puta, lo sabías. Ok. ¡Oh, ya! ¿De verdad? ¿Me atacan de todos los lados? Ok. Con que así nos vamos a llevar. Ya entendí. ¿Qué está haciendo? ¡Uy! Pero sí le espandé. Oh. Oh my gosh. ¿Y el otro? Ay, ya de aquí no me muevo, Ay, me quedé sin flecha, puta madre. Me voy, pero corriendo. Ah, va. Me voy, pero me voy a ir corriendo, hermano. Así de que... Flash. Bueno. Bueno, muchas gracias por ver el video y pues ya, chao.